cóż to, Kubo? Co, spać nie możesz? Takie czasy! Pożar się Boże. Gdzie mnie do spania? Maćku mój drogi. Myślę, czy biedny ja, czy ubogi. Nic my nie mamy, różne z chatki. A rząd nam każe płacić podatki. Ty się nie przejmuj, jakoś to będzie. Najwyżej będzie mieli w rządzie. Chaty się sprzedasz, bydło wytraci. Jakoś podatek się ten zapłaci. Ech, życie, życie. Nawet mi nie mów, że sprzedam trzodę. Oby chyba różne swą nogę. Dziwi zwierzęta lepsze od ludzi. A ten to spanie ma dobry Boże. Ech, szkoda, że każdy z nas tak nie może. Sen mi odleciał, w gardle coś brapie. A ten tu chrapie ciągle i chrapie. A ksiądz dziwny, Maćku ci powiem. Jest to chyba zbyt dobry człowiek. Nie wiem dlaczego, jak diabli by wzięli, żeśmy go do nas, na nas przyjęli. Najgorsze, że go siarką mu capi. Nie pomagają nawet tiktaki. Może masz rację, Kubo kochany. Jutro na pewno z nim pogadamy. Może o sobie nam więcej opowie. A teraz patrz, bo sen to zdrowie. Może to sposób przyspać do czasy. No śpimy, Maćku, jutro przez lasy. Długa i ciężka czeka przeprawa. Już prawie północ i zaraz wstawać. Dobranoc, Maćku. Kubo, dobranoc. Jak to mówią cztery kury? Nie dożyjecie, drugie do rana. Noc to ostatnia, czas przez pana. Pora już piekło mi zawiadomić, że wszystko z planem trzeba zezwolić. Lucyfer tester zafundował, sieć komórkową w piekle zmajstrował. Jak tam z zasięgiem? No proszę, proszę, napiszę tanie, SMS za 2 grosze. Od wa liłem nie zły pomysł. Rogi tam. Teraz coś dam wam, bracia na spanie, by wam nie w głowie było wstawanie. Mam tu magiczną taką pałeczkę. Czuję, że płaszcz podmurzej troszeczkę. Halo, pasterze, wstawać wam trzeba. Co ty wyprawiasz na wielkie nieba? Chcesz skrzywdzić braci swoich pasterzy? Któż do Betlejem wtedy pobierzy? Lecz ja cię, bratku, jakoś kojarzę. Pamięć mam świetną, pamiętam twarze. Rączki więc w górę, obróć się, spytam. Ktoś ty, popatrzmy. Diabeł Rokita, o wielkie nieba, alarm, koledzy! Pośród pasterzy są z piekła szpiedzy. Mam tu Rokitę, chciał skrzywdzić ludzi, aby się nie miał żaden z nich zbudzić. Jestem już, bracie, gdzie ten piekielnik? Zaraz go skrzydłem strzelę w patelnię. Mów, kto się przysnął, co chciał jej zrobić? Jakie żeś plany umyślił sobie? Dawa na pomoc, Maciek, uciekaj, UFO! Chwila, panowie, nie żadnego panu. Darujcie sobie, nie krzycz, aniele, to dobrze, ludzie. Spokojnie, bracia, szedłem was zbudzić. A ktoś ty, jak to? Co od nas chcecie? Powiem, jak dać mi w końcu zechcecie. Jesteśmy dobre anioły z nieba. Szedłem was zbudzić, tak było trzeba. Bóg się narodził dzisiaj w Betlejem, by przynieść ludziom miłość, nadzieję. Szedłem tu do was, by wieść przekazać, byście go witać pobiegli zaraz. Lecz patrzę, a tu ten oto diabeł, chciał tym was zabić. Lecz całą sprawę przyjęło zaraz biuro anielskie. Chcemy wyjaśnić plany diabelskie. Ha, więc to diabeł! Zaraz wiedziałem, że to jest mnie tak. Zło przeczuwałem. To myśmy do nas cię przygarnęli, a ty nas za to po bach chciał dzielić? Wstydź się! Ha, to jednak diabeł. Niejedno draństwo zrobił ma wprawę. Gadaj, kto nasłał ciebie w tej dobie. Imię, nazwisko. Nic wam nie powiem. Nic nam nie powiesz? A to ciekawe. Archanioł Gabriel tym to ma wprawę, że krąży po świecie bez żadnej szkody. Nie, pomagam. Wydam przyczynę. Jeśli mnie czynicie chrześcijaninem, Lucyfer kazał mi ich tym zdzielić, aby się ludzie nie dowiedzieli, że Chrystus przyszedł na świat w Betlejem, aby ludzie nie mieli nadziei. To przecież oni tę wieść rozniosą, w całej krainie radość rozgłoszą. I tak to przez nigdy rozbitnie. Miało ich nie być, problem zniknie. Patrzcie, jak zmyślił, to kawał brania. Słuchaj, Rokita, to nic nie. Idźcie się skłonić Bożej dziecinie, niech wiara w Niego nigdy nie zginie. Musimy lecieć. O aniołowie, poczekajcie jeszcze! Ty, Maćku, powiedz! Uratowaliście dziś nasze życie. Wielkie wam dzięki, jeśli życzycie.
byśmy dzieciątku pokłon oddali, budzimy wszystkich, będziemy ruszali. Tylko wskażcie, gdzie ta nadzieja na świat nam przyszła. Stajni, Betlejem! Nuda w mym państwie, nic się nie dzieje, cisza i spokój. Tak mam nadzieję królować sobie lat jeszcze wiele. Kto się zbuntuje, to w łeb go zdziera. Niezła to w sumie dla mnie odmiana, diabła prostego, zasługi pana. Straszna to praca, bycie agentem i jeszcze w niebie. Wszyscy święci, więc jak widzicie, mam lekkie życie. Wyborów nie ma, mnie nie zmienicie. Jakem ja Herod, lubię być królem. Bycie złoto, władzę w ogóle. Uwielbiam także być wszystkich panem. Jedno mnie wnerwia, moi poddani. Gdybym mógł, wszystkich bym dziś wytracił. Lecz na kim bym się wtedy bogacił? Więc niech już żyją, wszystko do czasu. Ty swoje państwo znasz doskonale. Do króla królów pokaż nam drogę. Do króla królów? Tak, teraz pomogę. Cóż to znaczy? A więc królowie, wam do Betlejem ruszać potrzeba. I mam nadzieję, że gdy już króla tego znajdziecie, wracając wszystko mi opowiecie. I ja w ten czas pokoń mu złożę. Dzięki, Herodzie. I szczęść Boże. Szczęść Boże. Ja wam poszczęszczę. Ja wam pomogę. Straż. Słuchajcie, durnie, idź za królami, zawrzeć ich, kiedy już będziecie sami, jak tylko wyjdą z Jerozolimy. Zrozumieliście? Wszystko o królu zrobił, to po cichu. Mamy wyzwoleni, będzie krzyku. I gdzieś pochować mi potem trupy, a co znajdziecie, to wasze łupy. Ruszę! Sami, więc się tam bawić nie będziem z wami. My króle wschodu, karate znamy i w sumie bójki to my kochamy. To zepsuje mi ta kołota. Wkroczyć sam muszę. Herod nieznota za swą niezdarność gorzko zapłaci. Czuję, że tylko posady straci. Rolę zabicia króli dam sobie, by świat nie wiedział, gdzie jest ten człowiek. Mości królowie, ale zmykali. Myślę, że lepiej zapamiętają. Więcej niech królów nie zaczepiają. Więc bardzo darze, to powiem ci. Nie wiem, dlaczego cię złą wysli. No co ty tak? Dawne to czasy, Melchiorze drogi. Już nie te ręce i nie te nogi. Stójcie, panowie. Znów coś tam stoi. Lecz mi się zdaje, że to nie człowiek. O Boże, bracia, to chyba diabeł. Nie, już niestety, nie damy rady. Mocy piekielnej rady nie damy, lecz łatwo skóry swej nie sprzedamy. Wybiła króle wasza godzina. Już nie znajdziecie Bożego Syna. I innym o nim też nie powiecie. Dobra nowina się nie rozniesie. To Pan nad Panem, Król nad Królami. Ty jest Syn Boga. Chcesz skończyć z nami? Aby na ziemi piekło wygrało? By ludzkie serce Boga nie znało? Tego się boi, stąd twoja trwoga. Więc nas zabijesz, ale nie Boga. Boga nie mogę, ale nie trzeba. Nikt nie uwierzy, więc nigdy do nieba nie pójdzie. A ja tam w piekle wciąż czekam sobie. Wszystko już wiecie? Gnijcie królowie! Lucyferze!
jestem. Taka jest kara i wola pańska. Wszystko już wiemy o twych nowaniach i twych morderczych strasznych złych planach. Chciałeś dziś zabić wszystkich, co mogą. Wieść o Chrystusie zanieść narodom. Panią proficie. No co ty, Anioł, nie rób mi tego. Chyba żartujesz. No bądź kolegą. Genewskie przecież są wciąż konwencje. Ja się poddaję. Ja jestem jeńcem. Nic nie słyszymy. Panowie króle, ja żartowałem. My się na żartach nie znamy wcale. Kto mieczem walczy, od miecza ginie. Wielka jest mądrość w starej maksymie. Dobro. Postaci, aby nas zbawić. Dla nas z tych braci. Diabeł mu bardzo chciał w tym przeszkodzić, ale nic z tego. Nie mógł nic zrobić. Więc pamiętajmy, wierzyć nam trzeba i kochać Boga. Wtedy do nieba na pewno wszyscy się dostaniemy. A za uwagę... Świat na ciebie czeka, Panie, jak na serce ci.